Assalamualaikum dia wakato salam kaganti siriah jo pinang ibaratkan rokok nan saguluang. Pangarang bungo baso basi mak pembuka rundiang karang banyak. Ila aja maaf manuang. Cupak panuah gantang balanjuang jatuh kalam tigo luha sukatan urang minang kabau. Jo salam sambah kami anjuang rila jo maaf kami pinta uku aja jangko kok terlampau. Mangku iyo cawan pun iyo. Labu dibalah rang paladang, dibalah di mano diletakkan, di papan nang kura juga. Datuk iyo sultan punio mak, ragulah kami ko de memandang. Sambah kamano kamu tibo kan mak, sambah taim pun kanan bersama. Di hari sehari nang koma entah ko konan bayi atau kuari konan elo. Sadang ombak taduah angin selesai. Indak tadanga lapi nyombak. Batanang tanang du sanak duduk, batanang pulau du sanak menangakan. Biar nak kami nak bakarajo. Kok saketik kita bari baca cah mak, kok banyak kita bari bompuak. Kok saketik surang. Yang pertama salam-salam lah kami kepada du sanak kami nan jauh di rantau orang. Nan di Malaysia, nan di Singapura, nan di Pulau Batam, nan di Palu, Pak Zul Palu, nambarado di Jakarta, ni noni, nambarado di Pekanbaru, ni Putri Minang, juo ayu rangkoto, kapado makati Majoindo, makati Nazim, mak enda nambarado di Bukit Tinggi, salam santun, salam samu-samu kurang pagurau. Minta lah lagu nantara so mak nak langkuk gurau kita samalamku. Kini ko, ambo cendera rajointan nang kabarendang, dan bahasa luang kini kudu adalah Winri Melayu. Nak kami cuba mendendangkan lagu Rato Saryaji. Batanang tanang dusanak duduk, batanang pulau dusanak menangakan. Ikulah Rato Saryaji. Bukan ko saruk-saruk sajo mak saruk ko ado silaronya. Bukan ko kami kamarato-rato sajo mak. Esu aku ado kagunungnya ambiak katelong tapi dengan ambo cendera jintan selamat malam, selamat beraktivitas dan selamat mendengarkan hiburan yang datang dari ranah Minang.
Meminta Ratu Sari panjenengan saja
Itulah dulu sanak pananga kesedolahnya nan jauh di rantau orang ataupun nan berada di kampung. Salam kepada Mak Kati Majo Indo nan berada di Padang Panjang atau Pak Zul Palu nan berada di Palu, Sulawesi. Kepada Uni Noni nan berada di Jakarta atau Ayu Rangkota nan berada di Pekanbaru, Uni Putri Minang, Uni Putri Alis, Uni Rupi Alis, dan kepada sanak-sanak dosa dalahnya Mak Endah, Akati Nazim, salam-salam santun kepada dosanak dan bersama. Bukan kau saruk-saruk saja mak saruk ku ado selalu satu kan kali bela. Bukan kami kamarato-rato saja. Ado sabunnya ambil kapilon satu sakit itu bari baca cah banyak itu bari baca. Minta budi kandaklah balaku sana. Itu adalah lagu permintaan dari Mama Ambo Kati Majo Indo nan berada di Padang Panjang
Semoga sehat selalu, selamat beraktivitas. Kok kandak mama Allah kami lakukan. Abo cenderara jointan. Wado salah jojangganya kilap jokilapan. Kasingguang dosana dekana atau kasingguang dosana dekatulus. Bari maaf kami di dosana. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.